Raica sa vinaka na talairawarawa. Ka ca na isoro, sa vinaka na vakarorogo, ka ca na uru ni sipi tagane. Ni sa tautauvata na ca ni talaidredre kei na caka isausau. Ia na yalo kaukauwa sa ka ca, sa vaka na dau qaravi matakau. Ni ko sa beca na vosa i Jiova, sa beci iko tale ga ko koya, mo kakua ni tui tiko. Ya na vanua ena davo saka kina na noda lesoni ena mataka talei ni siga edaidai, me vaka ena yakavi edaidai. Me vaka eda sa dau rogoca vakawasoma ni levu era sa dau vakananumi keda tiko na vakasama oqo, that obedience is better than sacrifice. Kacivi Samuela na Kalou. Kacivi Samuela na Kalou me lai lumuti Saula, ka sa i koya tale ga na imatai ni tui ena isitiri kei Isireli. Ni oti na nodra dau vakararavi tu na tamata ki vei ira na dauveilewai, me vakataki Eparama, Mosese, o Josua, ira na dauveilewai rogo levu ena iVola Tabu. E dua na transition oqo mai na dauveilewai ki na vakasama ni kingship. Era sa vinakata me liutaki ira e dua na nodra tui. Ke o ni na rogoca na iVola Tabu e wiliki ga vei keda e rua na tikina. Ia na italanoa oqo e tekivu mai na kena wase 14, lako mai wase 15, ni ra sa vinakata na tamata me solia na Kalou e dua na nodra tui. A qai lai lumuti Saula o Samuela, solia vata kei na imatai ni mission me laki vakayacora o Saula. Na instruction e soli vei Samuela, lako vei Saula, ni oti na nona lumuti ki na itutu vakaturaga, na itutu vakatui, lako lai vakamatei ira na Amalekaiti. Talanoa rogo levu oqo. Ni na raica na iVola Tabu, e detail taka vua o Samuela na ka me cakava. Kevaka o ni na wilika na iVola Tabu ena wase 15, in detail, the instruction dictates to kill all men and women, youth, children, babies, cattle, sheep, goats. Ya na ka e tukuna na iVola Tabu. Camel, donkeys, do not spare anyone. Kua tale ga ni vakabula e dua. Na imatailalai ni instruction e solia Samuela vei Saula, vakamatea taucoko. Sa qai tukuna tagane, yalewa, tabagone, gone lalai, gone dramidrami, bulumakau, sipi, me, kameli, kece ya. Kua tale ni vakabula e dua, vakamatea taucoko. Na italanoa rogo levu au a wasea tiko vei kemuni. Ka sa qai cakava o Saula, sa qai soqona o koya e 210 na nona strength, se na nona manpower, nona sotia. Sa qai lako o koya me lai tekivu valuti ira na Amalekaiti. Tekivu mai Suri, mai Avila, me yaco ki Suri, valu tiko, valu tiko, valu tiko. E dua na ka qai yaco i ke, kemuni na turaga kei na marama, au talanoataka tiko na lesoni qo ni bera niu qai dreta e vica na vakasama meda vuli kina ena siga edaidai. Valu tiko, valu tiko. While he was successful in fighting with the Amalekites, then he forgot the instruction of God. This is very important for us. Ni sa valu tiko, sa valu tiko, sa raica tiko o koya ni sa levu era sa mate, sa guilecava o koya na itukutuku a solia vua na Kalou. Ka sa qai cakava o koya oqo, qai vakabulai e kaki na nodra tui na Amalekaiti. Vakabula eso na sipi, so na me, so na bulumakau, uro, baleta me mai vakacabori me isoro vua na Kalou. Ya na ka e tukuni saka tiko ena italanoa. E dua na mistake levu, se dua na leqa levu nei Saula ena vakasama oqo, ni sa basika mai. That pride comes when he's successful. Sa guilecava o koya na ivakarau dodonu ka soli vua me vakayacora. Sa raica sa vuavuai na ka e cakava. Sa guilecava na ivakarau e soli vua, ka sa curu e loma oqo na ka e nanuma ga vakataki koya me vakabula eso. Donu beka vua ena dua na yasana me vaka e tukuna na iVolatabu, nona intention o koya ni vakabula na veika kece oqo me mai vakacabori, me isoro vua na Kalou. Ia sa calata kina na ivakarau e solia vua na Turaga, se solia vua na Kalou, me vakamatea taucoko, kakua tale ni dua e vakabulai. Kemuni saka na turaga, na marama, na noda meca levu duadua ni noda ilakolako vakayalo, na gauna eda sa dau nanuma kina ni da sa dua na ka, ya na gauna sa na tekivu tubu mai kina vakalalai vei keda eso na mataqali ivakarau ni bula, ni dokadoka beka, vosa bibi, ni tukutukuni keda, kei na veika tale eso, ka sa rawa ni da guilecava kina na dina ni ka e kacivi keda tiko kina na Kalou ena ilakolako oqo, ka sa yali kina vei keda na yalo ni noda vakarorogo tiko vua na Turaga ena veigauna taucoko. A qai tukuna na Kalou vei Samuela, Samuela, lako lai tukuna vei Saula, au sa veivutuni. Au sa veivutuni niu buli koya me tui. Au sa veivutuni sara ga se cava au buli koya kina me a tui, baleta ni sa talaidredre kina na noqu vosa. Sa sega ni vakarorogo vei au. Dua ga na ka e veivutunitaka na Kalou ena iVola Tabu, oya na talaidredre ni tamata. Eda raica na gauna i Noa, veivutuni tale ga na Kalou ena vuku ni talaidredre, basika na ivalavala ca. Ka vaqo na iVola Tabu, sa rarawa na loma i Samuela, takosovi Saula na veimama ni gaunisala mai Kameli kei Kilikali. Rau sota ga vaqo, sa tukuna o Saula, Samuela, au sa cakava sara ga vakavinaka na vosa i Jiova. Tukuna o Samuela, mo cakava vakavinaka vakacava na vosa i Jiova, niu sa rogoca tiko oqo na domo ni nodra tagi na bulumakau kei na sipi, era bula tiko. Tukuna o Saula, au sa vakabulai ira me ra mai vakacabori me isoro vei Jiova. Tukuna o Samuela, kakua ni tukuna mai vei au na iulubale rogorogo vinaka oqori. O iko e dua ga na tamata lailai, ia sa lesi iko ko Jiova mo nodra tui na Isireli, ia oqo ko sa sega ni vakarorogo ki na nona vosa. Sa tukuna o koya vei au na bogi, meu mai tukuna vei iko nikua na bibi ni ka ko sa cakava, ni talaidredre. Ko sa lako tani mai na mata na Turaga. But what is more delighted to the Lord is your obedience rather than your burnt offering. Submission is better than the fats of ram. Rebellion is sinful as witchcraft and stubbornness, as bad as worship idols. And because of your disobedience, you are rejected to be king. Vica na dina au via wasea vei keda na yakavi tale ni siga edaidai. Kena imatai, make sure you receive the correct information. Dau matata na ivakaro eda ciqoma. Dua na leqa levu e dau tubu ena keda maliwa vakaivavakoso lotu, ena vanua, ena veivanua ni cakacaka, na gauna e dau tubu kina ena noda bula na ka e vakatokai na miscommunication. E so na gauna, ke o ni na raica vakamalua, e vinaka tu na ka taucoko, e totoka tu na ka taucoko. Because of miscommunication, ko dau vakavuna na noda veileti, vakavuna na noda veiba, vakavuna na noda veikaseti. Baleta ni sega tiko ni matata na itukutuku eda ciqoma. Au kila ni tikina oqo eda na vakadinadinataka taucoko ena siga edaidai. Communication is very important. Communication e ka bibi, na noda veitaratara tiko, noda veitalanoa, veivosaki. Ia meda ciqoma tiko na itukutuku dodonu, na itukutuku dina, baleta me rawa ni maroroi kina na noda iyaloyalo. Dua na ka oqo na bibi ni vakayagataki ni vosa. Baleta na vosa e veisautaki ga dua na tikina, e veisautaka vakadua na kena ibalebale. Ni lutu ga e dua na malanivosa mai na dua na vosa taucoko e vakayagataki, sa veisau sara ga na ibalebale ni vosa taucoko se na ka e via tukuni tiko ena dua ga na vosa e vakayagataki. Koya sa ka bibi kina vei keda ena siga edaidai. Meda dau ciqoma vakavinaka na itukutuku dodonu, da vakarorogo vakavinaka, me matata vei keda se vei na vanua e vinakati me kauti keda kina na itukutuku eda rogoca. Ka bibi saka na vakasama oqo. Baleta kevaka drau sa veitalanoa vata kei na dua, sa dodonu me matata tiko na cava drau veitalanoataka. Sa dodonu me matata na bula ni nomu vakarorogo. Koya ko e bibi kina na bula ni vakarorogo, baleta me rawa ni o taura vakavinaka na cava na itukutuku e tukuni vei iko, me rawa ni o cakava kina e dua na cakacaka, se rawa ni o kauta kina e dua na ilakolako, e vakatau mai na noda ciqoma na itukutuku dodonu. Ciqoma na itukutuku savasava. Meda ciqoma tiko na itukutuku dina ka vakadewataki. Ni sa cala ga na itukutuku o rogoca, sa na cala yarayara ga na ka taucoko iko cakava. Kevaka sa matata na itukutuku o na rogoca, ia e matata tale ga na cakacaka se na itavi ko e dodonu meda qarava. E ka vakalialia, vosa bibi, ni tukuni vei iko e dua na itukutuku me qai laurai ni o sega ni kauwaitaka tiko. Ni sa dau raica eso mo drau veitalanoa, ni o vosa tiko yani vua, vaka o raici koya tiko, veilecayaki tiko ga se veiraiyaki tiko ga. E sega ni vakarorogo vakavinaka. Ia ka bibi na vakasama oqo, ni vinakati me matata na noda ilakolako, eda na vakarorogo vakavinaka. Eda na vakarorogo vakavinaka. Ena vakasama oqo ni da sa lako vata kei na Kalou, sa gadrevi vakalevu kina na noda vakarorogo, noda talairawarawa, gadrevi vakalevu kina na noda submission, mo soli iko tiko ki na itukutuku o rogoca mai vua na Kalou. Ya na vanua ena vakadavora vakavinaka tiko na noda bula vakalotu ena veigauna kece. Kevaka e sega, ia sa na basika tiko ga vakalevu ena vuqa na gauna na noda nanuma ga vakataki keda, ka yali kina na noda vakarorogo vua na Kalou. Ya na vuna e fail kina na mission i Saula, baleta ni sa laki curumaka ga na lomana, ni sa laki cakava ga na lomana ena ka e vinakata na Kalou me vakayacori vua. Sa sega ni vakarorogo vua na Kalou, sa sega ni muria na nona vosa na Kalou. Sa vinakata me vakayacora ga na lomana vakataki koya. Kemuni sa na wekaqu, ke so na gauna eda sa dau vakacuruma kina lomada vakataki keda, ka da vinakata me da lawai keda ga ena ka da vakayacora ni da sa lako vata kei na Turaga, qori sa itekitekivu ni noda talaidredre, baleta ni da sa tekivu muria ga na lomada. Sega ni ka rawarawa na lako vata kei na Turaga, lako vata kei Jisu, baleta e dodonu mo cakitaki iko, dodonu mo cakitaka nomu bula, ka vakarorogo duadua ga vua na Kalou. Vakaibalebale wase 16 tikina e 9: Loma ni tamata sa vakananuma nona sala, ia ko Jiova ga sa lewa na nona ilakolako. Vakaibalebale wase 3, 5 ki na 6: Vakararavi vei Jiova na vu ni yalomu, kakua ni vakararavi ki na nomu vuku se na nomu yalomatua. Vakarogotaka vua nomu sala kece ga, ena qai vakadodonutaka na nomu ilakolako ko koya. Karua ni vakasama au vinakata meu wasea vei keda nikua, dau maroroya na veivakabauti. Dau maroroya na veivakabauti. Qo e dua na ivakarau ni bula eda vulica tale ga ena lesoni qo ena yakavi talei ni siga edaidai. Maroroya na veivakabauti lalai sa bau soli toka vei iko. Ke o sa kacivi mo ivakatawa, se o italatala, se o tuirara, se o qasenisiga, se mani vakaitavi ena dua na tabana vakamatanitu se kabani, maroroya, maroroya na veivakabauti qori, maroroya na veivakabauti qori. One of the issues of leadership today is the abuse of power, abuse of office. E yaco tu nikua, baleta ni o sa yaco ki na vanua ko sa nuitaki kina, ko sa sega ni maroroya rawa na veinuitaki qo, ko sa nanumi iko ga. Ko sa guilecava na ka e soli vei iko ka dodonu mo vakayacora. Eda raica tiko na bula nei Saula. Sa guilecava o koya na veinuitaki ni Kalou, baleta na vuku ni veika sa rawata kei na veika sa nanumi koya ga vakataki koya ena siga edaidai. Da raica tiko ena vakasama oqo, sega ni kena ibalebale oqo ni sa tui ga o Saula me sa lewa ga na ka e vinakata me cakava. Sa lewa ga na ka e vinakata mo cakava. Au sega ni dau guilecava. Dua neitou qasenivuli me vuli talatala. Dau tukuna o koya vei keitou, ni o sa lako na tabacakacaka, kakua sara ni nanuma ni ni ta na isoqosoqo lotu, mo sa veilewa taucoko tu ga o iko na italatala na lotu taucoko. Kakua ni nanuma ni sa nomu ga. Sega ni mai nomu, e nona na Kalou, sega ni noda. E nona na Kalou. Na ka au via kaya tiko na vakasama oqo, meda maroroya ga na veivakabauti sa soli vei keda, na veikacivi. Kakua ni vakasamusamutaka veikacivi kei na ka ko sa bau nuitaki toka kina na gauna oqo. Kevaka o sa dabe toka e dua na veiliutaki ena valenivolavola beka se na isoqosoqo lotu, maroroya ga na veivakabauti qori, cakacakataka na ka e vaka na loma ni Kalou ena nomu itutu kei na nomu itavi. Kakua sara ni tovolea me yacova e dua na gauna mo sa kaya ni sa o iko, se sa nomu, se sa noqu, se cava tale. E via vakatovolea na Kalou na bula ni vakarorogo nei Saula kei na nona talairawarawa. Eda raica ena siga edaidai ena vakasama oqo ni oti na nona lumuti o Saula. Oti na nona lumuti o Saula, sa tiko vua na ka taucoko. He had all the power ena vanua ya me lewa ga na ka e vinakata me vakayacora. Sa nanuma o koya ni sa koya oqo, sa lesi au na Kalou meu sa liutaki ira na Isireli, au sa lewa ga na ka au sa cakava. Guilecava o Saula ni kaukauwa kei na lewa e soli mai vua, mai vua na Turaga, ka sega ni nona ga vakataki koya. Kemuni sa na wekaqu, e bibi na vakasama oqo, ke sa soli vei iko e dua na opportunity mo liutaka e dua na isoqosoqo se liutaka e dua na vanua, au kerea vei keda na siga edaidai, kakua ni vakasamusamutaka, maroroya na veinuitaki qori. Sa na sega ni via solia na Kalou vei keda ena vuku ni noda bula, kevaka e kila na Kalou na bula ni noda sega ni dau maroroya ka da talaidredre. Ni kila, So vei keda sa na sega ni solia vua na Kalou e dua na mataqali ka vaya, ni vosota. Baleta sa kilai iko tiko. So ni toka vaqo ena toka ga vakamalua. Solia mada vua na itutu qai dau laurai kina na nona character, na nona true color, na kena irairai dina. Tukuna o Abraham Lincoln, na ika16 ni president mai America, nearly all men can stand adversity, but if you want to test a man's character, give him power. Ke o vinakata mo testaka na nona character e dua na tamata, solia mada vua e dua na kaukauwa, qai o raica kina na ka dina ena nona bula nikua. Sa basika vakalevu na dodoka, vosa bibi kei na qaciqacia ena so na veiliutaki e Viti. Ia au sa uqeti keda ena siga edaidai. Nanuma tiko e dua na gauna ena oti na ka qori. Bibi mo vakarorogo ka cakava ga vakavinaka nomu itavi, marau tiko na veivakabauti e kacivi iko kina na Kalou. Kena ikatolu, kakua ni dau vuni ena iulubale rogo vinaka. Via vuni o Saula ena iulubale e solia, tukuna o koya, tukuna o Samuela, ko sa na sega ni maroroi iko rawa ena iulubale totoka qori. Baleta e tukuna o Saula, au sa maroroi mai na sipi kei na bulumakau me mai vakayagataki ena vakacabo isoro. Sa rogo vinaka, ia tukuna vaqo o Samuela, sega ni rawa ni ko na maroroi tiko ena iulubale rogo vinaka qori. Sa kena ibalebale, o na sega ni mata vinaka rawa vei Jiova ena isoro ko via laki cabora. Baleta oqori, o sa talaidredre sara ga vakadodonu vua na Kalou. Talaidredre vakadodonu vua na Kalou. Sega ni maroroi iko rawa na iulubale vinaka qori. Baleta o sa talaidredre vua na Turaga. O ira na Jiu, e ka bibi ni nodra bula na vakacabo isoro. Ka bibi ni nodra bula na vakacabo isoro vua na nodra Kalou. Ia na kena ivalavala e dau vaqo, e dau vakarautaki vakavinaka. Ni ra vinakata me ra vakacabora na isoro, e kau ki na vale ni sokalou se kau ki na vale ni soro na ka e vakarautaki vakavinaka. Na ulumatua e susugi vakavinaka na kena manumanu. E dau kau na ulumatua. Ena kisi nei Saula, o koya e butakoca mai na rara ni valu. Sega ni susuga na sipi. A sega ni vakarautaka koya. Na sipi koya e vinakata me lai vakacabori vakacabo isoro, e kaya na iVolatabu me vakabula mai ena rara ni valu. E sega ni dua na sipi e a vakarautaka vakavinaka. E vakarautaka vakavinaka me laki vakacabora vua na Kalou. Kaya o Samuela, sega, sega ni maroroi iko rawa na iulubale lasulasu qori, se na iulubale rogo vinaka qori. Baleta na cava? Iko sa talaidredre vua na Kalou. Kemuni sa na wekaqu ena siga edaidai, ko na sega ni mata vinaka rawa ena sipi ko a sega ni susuga. Sega ni rawa vakadua. Sega ni rawa ni da mata vinaka ena sipi eda sega ni susuga. Au a nanuma e dua na gauna au a sotava e dua na vanua, au a vakatawa tiko, na caka dua na veisivi uvi. Lave mai dua na turaga nona uvi. Tamani uvi vakaitamera. Au mai, biuta o koya na vanua ni veisisivi, taura na kena icocovi. A oti dua na macawa keimami qai kila, uvi qo e sega ni nona, e duatani tale nona uvi qo, o koya via mai vakasakitaka tiko. E via vaka tiko ga na kena vakasama, iko na sega ni mata vinaka rawa ena dua na iulubale dodonu ka vinaka vei keda kevaka o sega ni vakarorogo ki na ka dodonu mo vakayacora. Sega ni rawa vakadua. Sega ni rawa ni da mata vinaka ena sipi eda sega ni susuga. Sega ni rawa ni da vakaisina na Kalou. Ka vaqo na iVolatabu, ka ga eda kaburaka, ka tale ga eda na tamusuka. Iko na sega ni rawa ni vakaisina rawa na Kalou ena dua na gauna, ena Kalatia wase 6 tikina e 7. Ka ga e kaburaka na tamata, ena tamusuka tale ga koya. Sega ni rawa ni mata vinaka ena dua na uvi o sega ni tea, se dua na isevu o kauta mai ke sega ni nomu, sega ni rawa vakadua ni mata vinaka i kea. Se dua na sipi o sega ni susuga. Ka e bibi kina na noda dinata ga na noda itavi e kacivi keda kina na Kalou ena noda ilakolako. Kena itinitini ena mataka, ena yakavi talei ni siga edaidai, na noda bula vakalotu sa gadrevi vakalevu ga kina na talairawarawa kei na vakarorogo. Noda bula vakalotu sa gadrevi ga vakalevu kina na noda talairawarawa ka da vakarorogo mada ga vua na Kalou, koya e kacivi keda. Oti ya da qai vakarorogo vei ira era liutaki keda toka. Ka bibi na vakasama oqo. Sa ka bibi dina meda dau vulica na bula ni vakarorogo, bula ni vakarorogo, bula ni talairawarawa ni da lako vata kei na Kalou, ka da laiva vua na Kalou me vakayacori duadua ga na lomana, ka kakua ni vakayacori na lomada. Kaya na iVolatabu, tautauvata na talaidredre kei na caka isausau. Ia na yalo kaukauwa sa tautauvata kei na qaravi Kalou matakau. Sa kena ibalebale ni sa ka bibi ena vakasama oqo na noda tovolea meda talairawarawa. Tovolea meda vakarorogo vakalevu. Baleta na caka isausau, ka tukuna na iVolatabu, e sega ni ka ni noda laki meke vula se cava tale. se lai lose yaqona, se cava tale, sega. Na caka isausau, tautauvata sara ga kei na talaidredre. Yalo kaukauwa, tautauvata kei na qaravi matakau. Na vosa vaKirisi e vakayagataki ena iVolatabu, vosa vakaIperiu e vakayagataki ena iVolatabu, na gesem. Na gesem, na kena ibalebale, the communication with the dead, to do evil practice for the corruption of future. Kena ibalebale kevaka da sa sega ni vakarorogo vua na Kalou, o sa na vakaleqa, o sa na vakaleqa nodra veimataka o ira era muri iko tiko mai. Ke o sega ni taki vaka o dua tamata talaidredre, ko sa na vakaleqa na nodra veimataka o ira era muri iko tiko. Ya na vuna e tukuna kina tikina e 23, ni ko sa beca na vosa i Jiova, ko sa na vakasekei mai na nomu itutu vakatui. Baleta na cava? Kevaka o vakuria tiko nomu talaidredre, o iko na vagagai ira na Isireli. Vagagai ira tamata era muri iko tiko. Kevaka o na vakuria tiko ga na nomu talaidredre. Talaidredre sa karua ga ni dua na dauvakatevoro levu e caka tiko. Sa kena ibalebale, sa vinakata ga na Kalou, vinakata ga na Kalou meda talairawarawa ka vakarorogo vua ena veigauna taucoko. Au tinia na itukutuku ena mata yakavi talei ni siga edaidai, na ivavakoso lotu vinaka e Centenary, kemuni ni vakarorogo tiko mai nikua, dua ga na ka e vinakata vei keda na Kalou, ni yalovinaka. Meda cakava na lomana. Na lomada e ka levu. Levu na ka eda dau vakasamataka, levu na ka eda via cakava. Ia ni da sa lade mai kina na nona lomanibai ni Kalou, nona lomanibai na Kalou, a sega ni vakabau kina na lomamu. Eda cakava ga ka da vakarorogo ena ka vinakata na Turaga me kauti keda kina na noda ilakolako ena veigauna sa koto e matada. Da vinakata meda vakasuka mai na irairai kei Karisito ena noda bula, noda vuvale kei na noda ilakolako. Ia sa koya oqo e vica na kena principle. Kakua ni muria na lomamu, muria na lomana, vakarorogo vua, cakacakataki iko kei na ka e vinakata o koya me vakayacori. Da sa cuva ena masu. Keimami cuva ena nomuni serau. Keimami cuva saka ena vakavinavinaka. Keimami vakananumi saka tiko ga ena yakavi edaidai na nomuni vosa. Vakananumi tiko ga ena nomuni vosa ena yakavi nikua me keimami kila, lako vata kei kemuni sa vinakati ga kina na vakarorogo kei na neimami talairawarawa vei kemuni. Dina ga ni tu e levu na ka keimami druka kina ena nomuni serau. Levu na gauna keimami sa dau nanumi keimami toka ga. Ia keimami sa vakananumi tale ena yakavi edaidai, lako vata kei kemuni, vinakati na vakarorogo kei na ka ko ni vinakata na Kalou me vakayacori. Lotu Wesele, keimami tataunaka vei kemuni ni vukei keimami me keimami qarava na ka e vaka na lomamuni ka sega ni vaka na loma i keimami. Wasewase o Suva, na tabacakacaka o Suva, na veitabacakacaka e Viti nikua na Kalou, keimami gadrevi kemuni. Ke sa vakayacori na lomamuni e Viti, keimami na raica ni na vakasukai mai na irairai dina kei Karisito. Koya keimami vakila ni so na gauna sa vaka dau yali vei keimami baleta ni keimami sa via muria ga na loma i keimami. Ia ena siga edaidai, keimami sa vakananumi na Kalou ena nomuni vosa ni ko ni na tuberi keimami me keimami dau vakarorogo vakalevu sara vei kemuni ka talairawarawa ki na ka ko ni vinakata vei keimami. Qo na neimami masu ni vakavinavinaka sa cabo vei kemuni ena yaca i Jisu ga na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Yes.